Bienvenue au journal sur Radio Horizon. Voici les titres. C'est la plus importante fédération mondiale de citoyens actifs. La Jeune Chambre internationale est également présente au Togo. Dans cette édition, un citoyen actif nous parle de son expérience. Est-il important pour chaque personne de s'assurer? La réponse dans ce journal. Nous allons également parler des soins bucco-dentaires chez les enfants. La Voix du Zion. Merci à tous de nous rejoindre. Nous ouvrons ce journal avec les expériences d'un membre actif de la Jeune Chambre internationale depuis 2005. La Jeune Chambre internationale JCI est une fédération mondiale de jeunes citoyens actifs. Omar Ouedraogo, burkinabé de nationalité, l'a découvert en 2005 sur invitation d'un de ses amis. Séduit par les activités de la dite fédération mondiale, il fait son adhésion la même année. Il nous raconte ce premier jour de contact. Ma première expérience à la Jeune Chambre fut en 2005. Je suis arrivé alors que c'était une activité solennelle qui se déroulait. Et j'ai eu en face de moi un jeune homme, un étudiant, qui avait la charge de conduire le projet, qui était quand même un projet d'envergure parce qu'il réunissait entre 300 à 400 jeunes. Et il a pris la parole sans note, sans document, devant ces 300 personnes. Et son éloquence m'a marqué, m'a frappé. À la fin de son intervention, je suis allé vers lui et je lui ai demandé, mais comment vous faites pour être aussi éloquent devant autant de personnes sans avoir pris de notes? Il m'a dit, tu es à la bonne école. Et j'ai dit, mais voilà, je veux pouvoir faire ça. Je veux pouvoir m'arrêter, m'exprimer devant des centaines de personnes sans broncher, pouvoir délivrer le message et pouvoir séduire les gens. Et c'était ça le déclic. Par la suite, j'ai compris tout ce qu'il y avait comme opportunité au sein de la Jeune Chambre. Et depuis 2005, je suis membre actif. Parti d'une simple visite, Omar est devenu un membre actif de la Jeune Chambre internationale depuis 12 ans. Il a réussi à gravir les échelons et à occuper des postes de responsabilité. Président de la JCI, session Ouaga en 2013, président de la JCI Burkina en 2016, puis actuellement vice-président de la Jeune Chambre internationale chargée de 8 pays dont le Togo. Pour Omar Ouedraogo, les acquis de cette aventure sont nombreux. Déjà, le fait de pouvoir faire cette interview de manière aussi posée, pouvoir aligner les mots sans me tromper, c'est déjà là un grand acquis. Pouvoir s'exprimer, développer ses idées et les transmettre, c'est déjà un grand acquis que je n'avais pas lorsque je suis arrivé à la Jeune Chambre. Et qu'est-ce que j'ai acquis? J'ai acquis des amis. J'ai eu un grand réseau d'amis, autant dans mon pays qu'au-delà. J'ai pu, grâce à la Jeune Chambre, développer beaucoup de capacités que je ne soupçonnais même pas. Et je pense aujourd'hui avoir atteint un niveau qui peut me permettre de déplacer en tout cas des montagnes. Aujourd'hui, la vision d'Omar a changé avec ces 12 années passées au sein de la Jeune Chambre internationale et ses expériences à chaque poste occupé. Il souhaite que cette fédération mondiale puisse étendre davantage ses actions. La Jeune Chambre est une formidable mine d'opportunités et ce que je souhaite surtout pour la Jeune Chambre, c'est qu'elle puisse continuer à offrir ces opportunités aux jeunes et à plus de jeunes. Donc c'est pour moi qu'elle puisse avoir plus d'adhérents, qu'elle puisse étendre son réseau dans les pays où elle n'est pas encore implantée. Nous sommes encore dans 126 pays. Il y a en Afrique beaucoup de défis et la jeunesse africaine a besoin d'un cadre où elle peut s'exercer au leadership, où elle peut exprimer ses talents, où elle peut développer ses capacités et la Jeune Chambre est une formidable opportunité pour cela. La vision de la Jeune Chambre internationale est d'être le principal réseau mondial de jeunes citoyens actifs. Sa mission est d'offrir des opportunités de développement aux jeunes en leur donnant la capacité de créer des changements positifs pour établir la paix dans le monde de manière permanente et définitive. J'ai toujours dit qu'en Afrique, nous avons mille raisons d'adhérer à la Jeune Chambre. Nous arrivons à cerner les différents défis qui se posent à nous. Ne serait-ce qu'un dépôt d'ordures mal placé, ne serait-ce qu'une voirie pas correctement faite, ne serait-ce que des jeunes du quartier qui ne sont pas scolarisés. C'est autant de défis auxquels un jeune africain doit vouloir s'attaquer. Vouloir s'attaquer à ces défis-là, c'est déjà un pas pour la citoyenneté active qui est prônée par la Jeune Chambre. Il faut savoir que notre organisation est leader en citoyenneté active. C'est la meilleure organisation à travers le monde qui offre cette opportunité aux gens d'agir pour leur communauté. Et toute personne qui a l'intention de changer quelque chose, d'améliorer le cadre dans lequel il vit, de changer une situation qu'il juge inconfortable dans sa communauté, eh bien, la Jeune Chambre est une belle opportunité pour cette personne. La Jeune Chambre internationale, créée le 12 décembre 2015, est répartie dans plus de 112 pays à travers le monde. Pour Omar Ouedraogo, c'est une très belle opportunité pour le jeune qui veut s'épanouir et aider sa communauté. Je m'adresserai particulièrement à la jeunesse africaine parce que ça me tient véritablement à cœur de voir l'Afrique développée par les jeunes d'Afrique. Je l'ai répété partout où j'ai eu l'occasion d'avoir un regroupement de jeunes. L'Afrique ne sera ce que nous voulons que si nous-mêmes nous nous mettons à la tâche véritablement. Et j'invite les jeunes Africains à prendre la mesure des défis qui se présentent à nous et à véritablement trouver les réponses à ces défis-là et à développer en tout cas une application concrète de ces défis. Il ne s'agit pas seulement de critiquer, il ne s'agit pas seulement de dénoncer, mais il s'agit en plus de prendre des actes qui tendent à relever ces défis. Donc c'est véritablement l'invite que je lance aux jeunes. Soyons attentifs aux besoins de notre communauté et chacun à son niveau micro apporter une réponse. Et c'est la somme de ces micro-actions qui vont engendrer véritablement le développement que nous attendons en Afrique. Nous remercions Omar Ouedraogo, vice-président de la Jeune Chambre internationale chargée de huit pays dont le Togo, d'avoir partagé son expérience avec nous. Notons que très bientôt, la Jeune Chambre internationale va être officiellement installée à Tsévié. La Voix du Zio. L'assurance est une opération par laquelle une partie nommée l'assureur s'engage à réaliser une prestation dans le cadre d'un contrat d'assurance au profit d'une autre partie, l'assuré, lors de la survenance d'un risque et moyennant le paiement d'une prime aux cotisations. Est-il important pour chaque personne de s'assurer? Madame Lac Chantal, directrice technique et commerciale de Socar Assureur, conseille à Tsévié. L'assurance permet à l'assuré de se remettre dans sa situation initiale avant le sinistre. L'assurance permet également à l'assuré de se prémunir contre les aléas de la vie. Elle permet également à l'assuré de protéger sa famille contre les risques à venir. L'assurance permet à l'assuré de protéger son patrimoine, c'est-à-dire ses biens. L'assurance permet à l'assuré de se conduire en bon père de famille, être prudent et diligent. L'assurance permet le développement économique d'un pays. Quand et comment peut-on s'assurer? On peut s'assurer à tout moment. Il n'y a pas un temps pour dire je vais m'assurer. Il faut s'assurer à tout moment. Comment s'assurer? Il faut s'assurer en connaissance de cause. Savoir ce que nous achetons et pourquoi nous l'achetons. Madame Lac Chantal, directrice technique et commerciale de Socar Assureur Conseil. La Voix du Zio. Les parents doivent inclure l'hygiène bucco-dentaire dans les habitudes de leurs enfants. Ils doivent les aider à se brosser les dents deux fois par jour, leur montrer comment utiliser le fil dentaire et limiter le grignotage entre les repas. À quel âge l'enfant doit-il brosser ses dents? Alès Kodja, Technicien supérieur en odontostomatologie au CHR de Tsévié. En ce qui concerne les dents de lait, l'enfant commence à pousser les dents à partir de 6 mois. Donc de 6 mois à 18 mois, les dents de lait sont déjà là. Mais l'enfant n'est pas mature et il ne peut pas bien comprendre les choses. Donc là, on demande à la maman seulement de chercher des compresses pour lui nettoyer les dents. Pour le moment, le brossage n'est pas indiqué. Bon, il faut que l'enfant arrive à un certain âge pour qu'on puisse commencer le brossage. Et là aussi, il y a des instructions à donner pour ça. Tous les produits sont-ils bons pour le soin bucco-dentaire chez les enfants? Comme tout médicament a des conséquences sur le corps humain, c'est ainsi qu'il y a les produits pédiatriques pour les enfants et les produits pour les adultes. Donc, on tient compte de la maturité du corps pour donner les produits. Ce qui fait que les pâtes dentifrices aussi sont constituées des substances médicales. Donc, on ne peut pas utiliser des pâtes dentifrices qu'on utilise pour les adultes pour les enfants. Donc, il y a une différence de constitution entre les pâtes dentifrices de l'adulte et des pâtes dentifrices de l'enfant. Bon, on exhorte les parents à veiller aux soins bucco-dentaires de leurs enfants, à la propreté de la bouche des enfants, en commençant par nettoyer avec les compresses les dents de lait. Et quand les enfants grandissent, elle va commencer par leur brosser les dents. Alès Kodja, technicien supérieur en odontostomatologie au CHR de Tsévié. La Voix du Zion. Une brève pour poursuivre ce journal. Lomé va accueillir du 24 au 26 novembre prochain la conférence ministérielle de la francophonie. 450 participants issus de 87 pays sont attendus à cette rencontre en prélude au sommet de 2018 en Arménie. Le thème de la rencontre est les économies nouvelles, économie bleue et économie verte, nouveau moteur de croissance, d'inclusion sociale et de développement durable. Béatrice Atala, la présidente en exercice de la conférence des ministres et chef de la diplomatie malgache, a effectué une courte visite à Lomé ce lundi pour s'assurer de l'avancée des préparatifs. Elle s'est entretenue avec Robert Djoussé, le ministre des Affaires étrangères togolais. Le Forum de l'excellence organise ce 14 juin à Tsévié une conférence sur comment activer sa foi pour le succès. La conférence va se dérouler au temple EME à Atikoumé à partir de 14h30. Révérend pasteur Oklo Kossi Messan de la mission internationale REA. L'objectif poursuivi pour cette formation, c'est d'amener les gens à activer leur foi pour le succès. C'est aussi enseigner les vérités susceptibles de créer une révolution comportementale positive au sein de la population. Nous voulons aussi amener les gens à sortir de la médiocrité, de la précarité et de l'insuccès. Toute personne, tu es élève, tu es étudiant, tu es commerçant, toutes les couches sociales, que tu sois chrétien ou non, peuvent participer à cette conférence. Je fais appel à toute la population, les gens de Tsévié et ses environs, de participer massivement à cette conférence car c'est très important. Révérend pasteur Oklo Kossi Messan de la mission internationale REA. L'inscription à cette conférence est à 2000 francs, donnant droit à un document support. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation, Séraphine Yovo, réalisation, Charlotte Tamfaya. Le rappel des titres. C'est la plus importante fédération mondiale de citoyens actifs. La Jeune Chambre internationale est également présente au Togo. Dans cette édition, un citoyen actif nous parle de son expérience. Est-il important pour chaque personne de s'assurer? La réponse dans ce journal. Nous avons également parlé des soins bucco-dentaires chez les enfants. Ce n'est pas le voyage qui amène aux rencontres, mais la disponibilité de l'esprit. Une pensée de Alain Kalita. Bonne suite de nos programmes. Le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, dzidzɔ manyagblɔ aɖe wònye na mí be míaga anɔ du ase dukɔmenyadzɔdzɔ le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Gaëtan Musu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea, Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe atsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Míase nyatakakawo. Suku ƒe nuwuwu dodokpɔwo tu aƒe. Dzadzraɖo kae dze na sukuvi? Sukunyawo gbɔkpɔla ɖe nu me. CNTS de ʋunana ɖoɖo aɖe tome le woƒe hanɔƒea le Lome. Ɖe nyɔnuwo le woƒe dzena kple dɔdeasiwo me sema? Wo dometɔ aɖewo ɖe nu me. Beléle ka míatsɔ na lãwo le tsidzaɣeyiɣi siawo me? Lãwo ƒe dɔyɔla ɖe nu me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Hena ɖɔɖɔɖodede nutomedugã ɖokuisinɔnɔ se ɖoɖowo ŋua, dɔwo yi edzi le sewɔƒe me hatsotsoea me nyitsɔ fiɖa ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke asiekɛa gbe eye dɔwo le afɔ nyui tsɔm gake mekpɔ wu enu o. Aƒetɔ Paya Dowa Bukpesi, dudɔnunɔla dumeɖoɖonyawo gbɔ kpɔla si kpɔ gome le dɔawo mea, te gbe ɖe edoa ƒe zɔɖeɖe nyui dzi ke ele dzedzem abe Togo ate ŋu akpɔ nutomedu gã 140 yi 150. CNTS Togo ʋunadɔwɔƒea ede ʋunana ɖoɖo aɖe tome nyitsɔ memleɖa gbe va yi hena kpekpe ɖe dɔyɔƒewo ŋu le amewo ƒe agbetaʋiʋli le ʋunyawo me. Wɔna sia si dze egɔme eye wòawu nu ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke wuienea gbea ƒe taɖodzinue nye agbagbadzedze ɖe eʋu kotokuvi 300 kpɔkpɔ ŋu. Esia tae wole yɔyɔ wɔm na lɔlɔ̃nu nyuietɔwo be woakpɔ gome le wɔna me le CNTS hanɔƒea le Lome. Suku ƒe nuwuwu dodokpɔwo tu aƒe nyitsɔ blaɖa ƒe ɣleti adea Masa ƒe ŋkeke blaevea gbe. Lycée xɔ evea me tɔwo adze egɔme le denyigba katã dzi eye wòhiã vevie be Sukuviawo nanɔ nɔnɔme nyuitɔ me le gowo katã me hena dziɖuɖukpɔkpɔ. Dzadzraɖo kawoe dze na sukuvi hena eƒe dziɖuɖukpɔkpɔ le ƒe nuwuwu dodokpɔwo me? Aƒetɔ Aflu Dodzi, kɔledzi sukunyawo gbɔ kpɔla le Tsevie ɖe nu me gblɔ be. Kluvi ame ke le dzra ɖo la yi dodokpɔa eɖo la nɔ nɔnɔme ɖewo me. Tutugbã ye nye ebe game. Game ke le sia ɖo la gba zẽ yakayaka o. Ela wɔ ɖoɖo ɖe ŋuti. Enu ke wo xɔna game le asinye sã, ma da asiwo da ɖe. Eɖo la le ebe tame be dodokpɔ ɖe le dzinye ke ŋɖo la ɖu dzi kpoe. Ne le tame ne nenea, ye ŋutɔ ɖo la wɔ ɖoɖo ɖewo ke la dze agbagba ye woa kpe ɖe eŋuti be a passer. Ɖo la wɔ akɔnta kpɔ bena edɔ kewo míwɔ le ƒea mea ɖe, ekae ŋte ŋu nya nyuie ɖe o? Ekawoe kpɔtɔ nye ŋte ŋu ɖu tsu na o? Eye ne ewɔ akɔnta wɔa, edɔ kewo alo leçon kewo ŋte ŋu nya nyuie ɖe oa, eɖo la dzi mɔnu ke be la te ŋu sɔ se rattraper, ke be la te ŋu na be la te ŋu se nuawo gɔme keŋ gbe le dodokpɔ. Ne ewɔ akɔnta kpɔ be enu ya mathématique me alo histo géo me alo français me, nu yawo nye ŋte ŋu se wo gɔme nyuie ɖe oa, Ame ɖewo la te yi woa nɔviwo gbɔ be wonekpe ɖe yewo ŋuti eye ela te yi tsitsawo gbɔ faa. Eye sɔ yi edzia, ɖeviwo la te yi woa tɔwo gbɔ be wonekpe ɖe yewo ŋuti. Eye mía ɖeviwo la te asɔ woma ɖewo, livre kewo te ƒo nuƒo so nua ŋutia la yi eme la ku eme kpɔ bena leke wogblɔ le fia o, asɔ kpe ɖe woabe nu ye tsitsa gblɔ le sukuxɔ me ŋuti eye woate ŋu aɖu tsu na nuawo. Le Aƒetɔ Aflu ƒe numeɖeɖe nu la, menyo be sukuvi nawɔ atike sesẽ ŋudɔ hena nusɔsrɔ̃ le ɣeyiɣi siawo me o. Ame yi dzi aɖu dodokpɔa, ne ɖi dzi eme le susu me, ŋgba tsaka le ebe susu me anɔ bu tame yaa o. Ebe susu ne nɔ dodokpɔ dzi. Vɔvɔ̃ tsã ŋgba nɔ lãme nɛ o. Ame ɖekpe ŋgba nɔ nu atike alo drɔge. Ame ɖewo ŋutɔ nuna kafe sugbɔ be yewoasɔ kpla nu. Enuawoa ŋdona ame dzi o. Ne wowɔ dodokpɔ vɔa eva gblẽna nu le ame ŋuti. Alo ame ɖewo ŋutɔ tsã ŋute yina dodokpɔa o. Egblẽna wo le mɔa dzi eŋutia womgbanɔ nunua ɖe o. Anɔ nɔ zã dzi kaka enu la nɔ ke la nɔ ame ɖewo va krake na te va yina dodokpɔa ŋutɔ ya o. Eŋutia ne wòle kpla nu kaka wònya be enu tsi kɔ na yea ava yi ɖi eme. Kpɔa ne wòdã alɔ̃a ne wòɖi eme viɖea kpɔa ŋusẽ la gba va na agba yi dɔa dzi. Míaɖe vɔvɔ̃ kpɔtɔ viɖe parce que vɔvɔ̃ sugbɔa enana wote klana nu o. Ne wole kpla nua, wone dze agbagba be enua, ne enu ɖu amea, wole na atike si. Eŋutia woadze agbagba ne afi yi wola nɔ nɔa, a woate ŋu tɔ emutike faa. Ne mui nene oa, wola nɔ kpla nu vɔa ava dze dɔ. Heku ɖe dzilawo ƒe dɔdeasi le ɖeviwo ƒe dziɖuɖukpɔkpɔ me la, Aƒetɔ Aflu gblɔ be. Dzilawoa dɔ gã ɖe kpɔ ŋkume na woe elabena ɖeviwoa woagbɔ wo so keŋ gbɔe le sukulua. Donc ehiã be dzilawo tsã enu ekpɔ ŋkume na wo ne wɔe nyuie ɖe. Dzilawoa wo ne do ŋusẽ woabe viwo. Míkpɔ be le ƒea be gɔmedzedze mea, mítutuna ɖeviawo viɖe ne woawɔ dɔa. Vɔ ne gaƒoƒoawo va ɖoa, míadze agbagba be míana wo kakaɖedzi, míado wo ŋusẽ, míŋgba nɔ do vovo dzi na wo o. Ne wogẽa, ne wogẽ ƒea mea, nu ke la dzɔ ɖe dziwoa, ao míaɖiɖi ye kpɔtɔ viɖe. Ɖoa ɖevia tsã le vɔ̃ vɔ. Mígba do vɔvɔ̃ dzi na ɖevia kpea munyo o. Míanɛ ba nya be abe dzila nenea, míle se veve ku ɖoe elabena ɣeyiɣi hã ye menye ɣeyiɣi fafa ɖe be nyina o. Esẽna ŋu viɖe. Donc míado ŋusẽ eye míasɔ yi edzia míagblɔ be wonekpɔ woabe lãmesẽ be nyawo gbɔ eye dodokpɔawo le ɣeyiɣiawo mea wonekpɔ atike si be nyawo gbɔ na wo keŋ gbɔe dodokpɔa neva ɖo. Míese Aƒetɔ Aflu Dodzi, kɔledzi sukunyawo gbɔ kpɔla le Tsevie ƒe enumeɖeɖewo. Hena amewo ƒe susu nyuie ɖeɖe ɖe wo ɖokuiwo ƒe ŋkɔgbedede ŋua, FORES, Forum de l'Excellence, ele tutuɖo aɖe dem tome kuɖa ƒe ɣleti ade Masa ƒe ŋkeke wuienea gbe le EME Kristohanɔƒea me le Tsevie Atiku me le ga 2.5 me. Aƒenɔ Pastor Agode Esther, nunɔla le Rea Kristohamea me eɖe nu me ku ɖe tutuɖoa ƒe taɖodzinu ŋu. Tutuɖo yi ke ye mídza wɔa, wodza va fia nu ku ɖe le yi ke amegbetɔ la te nɔa agbe aƒo nuƒo nyui ku ɖe ye ŋutɔ ɖokui ŋuti, agbanɔ gblɔ gbe ya be tɔgbui ƒe fiƒode, mama ƒe fiƒode ɖe wɔe bena enye ya meɖo nu ya nyemete le wɔe o, nyemete le yi ŋkɔ gbɔ ao. Tutuɖo ya edza ɖe amegbetɔ ƒomea dzo ɖa le nene be susu xoxo mɔ gbɔ be amegbetɔ wòate aɖe zɔ yi ŋkɔ le ye ŋutɔ ƒe susu yi ke wòɖo be yeawɔa me. Ame sia ame la te kpɔ gome le tutuɖoa me. Trɔ̃subɔla yewo, musulman yewo, kristotɔ ete nyi asimetɔwo le sana nu yewo, nu ka le nu sia nu yi ke ame ɖe gbe wɔna koa la kpɔ gome le eme. Eya be amegbetɔ ƒe ŋkɔgbeyiyia, ame sia ame navoa, menye kristotɔ ɖeɖe ko donc ame ɖe sia ɖe la te kpɔ gome le tutuɖo ya me. Nu ya ele kpe ɖe amewo ŋuti ta mawɔ yɔyɔ ne tsevie dukɔa bena woaka woatso le agbɔsɔsɔ me bena woate ŋu adzo ɖa le ahedada gbɔ. Ne edzi be nàtsɔ kotoku ve ava ava srɔ̃ nu eye wò hã nàte ŋu adzo ɖa le ahedada gbɔa, ele akpe ɖe ame sia ame ŋuti. Donc amewɔ yɔyɔ na ame sia ame bena wòava ne wòava se. Aƒenɔ Pastor Agode Esther, nunɔla le Rea Kristohamea me. Dɔ enye ame, eye ame sia ame srɔ̃ etɔ le eƒe dzidzi nu hena kpekpe ɖe eƒe tsɔme ƒe nyonyo ŋu. Aƒetɔ Aziaka Kofi, ame si srɔ̃ plɔmberi alo pɔmpi ŋu dɔ, ɖe nu me na mí ku ɖe edɔa ŋu, kuxi siwo le eme kple eƒe vevienyenye ŋu. Plɔmberia etsã le sigbe edɔ kpɔtɔe nene. Plɔmberi le exɔ me domaine me. Plɔmberi le adzɔ me domaine me. Ke míyɔna plɔmberi industriel. Vɔa mía míwɔna ame evea kekeŋ. Eke bɔ le tse vie wu míwɔna nyi eke le xɔ me domaine mea. Par exemple le xɔ me domaine me fia mí installer na dzodoƒe, gaze, tsileƒe, benua kudo ɖeke woawɔ tsidzadza la tant que ame la le le tsileƒe. Plɔmbi medoa si dɔ kpɔtɔewo kekeŋ nenea kuxiwo le eme. Eɖewoe nye be enu yeyewo le totom. Gbe sia gbe ɖo anɔ nu kplam. Ne mele nu kplam gbe sia gbe oa, enu yi woƒle nɔ be wotsɔ wɔ dɔa ava nyi fe nɔ. Kuxi ɖekae ma. Kuxi ɖekae gba nyi be edɔa wɔwɔ mea. Ega kudo edɔe zɔna le dzu. Gake me dɔtɔ na gblɔ be edɔ ne tsɔ, dɔ ne tsɔ, vɔ mele dɔwɔnuwo ƒlem o. Edɔa tsã mate zɔn ku ʋe ɖeka ke ma. Eɖoa dɔtɔa le dɔwɔnua ƒlem vɔ mele ga o ya tsɔ na wo o. Ta edɔa mate nɔ yim o. Se ɖeke gbea minya bena enuwo le ŋkɔ yim, tɔtrɔ le vava me nenea. Nyuietɔ be ne dza tu xɔ fia kɔa, eɖo ana plombier la wɔ dɔ le xɔa me nɔ. Ke gbo le aƒeme nɔ, ɖeviwo mele entretenir nyuiɖe o. Ne le dzo bɔ ga viɖe ye plombier wɔ yevuwo gaze nɔa, ena tsã bena Edɔléle ko tona edɔlélewo mo magbate nɔ aƒeme va nɔ plombier medoa etsa le contribuer na santé sociale la na bena dɔléle ɖewo par exemple choléra ka ɖe dzi be la va aƒeme nɔ asiklɔƒe le ɖeviwo si ne ɖeviwo ɖu eya ɖu nu ko woklɔ asi keŋ gbɔ va ɖu nua choléra kudo ebola me numowoa ka dzi be le dzidzi le gbɔ vi ma. Aƒetɔ Aziaka Kofi, plombier alo pɔmpi ŋudɔwɔla ƒe enumeɖeɖewo. Amegbetɔ ƒe dzena kpea ɖe eƒe ŋkɔgbedede ŋu, vevietɔ ne eƒe dɔdeasiwo zɔ ɖe eŋu nyuie. Esia tae Dukɔ Ƒoƒuawo ƒe Hatsotsoa ɖo dzenawo vovovo, vevietɔ le ƒomewo me, abe ŋutsu ƒe dzena, nyɔnu ƒe dzena kple ɖeviwo ƒe dzena. Gake zi geɖe la, dzesi mademade dzenawo ƒe zɔɖeɖe kple dɔdeasiwoa ewɔe be enuawo katã trɔ ta ɖe gu. eye ame sia ame le dzenawo ko ƒe nya gblɔm ŋlɔ be dɔdeasiwo ya. Nu kae nye dzena? Aƒenɔ Akpata Marie, nufiala le Tsevie eɖe nu me. Dzena enye nu yi ke dze be woatsɔ na ame aɖe alo woaɖe asi amea be wòakpɔ gome le eme. Nene ƒe dzena ele na ame ƒomevi ɖe sia ɖe. Míakpɔ dzenawo le nyɔnuwo ƒe akpa dzi, dzenawo le ŋutsuwo ƒe akpa dzi eye ɖeviwo hã wogaɖo dzena. Aƒenɔ Vivɔ Chimène, nyɔnuwo ƒe hatsotso le Tsevie ƒe akametiwo dometɔ ɖeka, ete gbe ɖe dzena ƒe akpa vovovo aɖewo dzi gblɔ be. Dzena ele ne mía ame gbetɔ ƒomea kpata. Ame dzidzia dzenae, lãmesẽa dzenae, agbetɔ la ɖu nua dzenae, woawɔ dzidziwo ma ne amegbetɔ dzenae, emɔzɔgbalẽvi loo alo dumevinyenye be agbalẽvi la nɔ amesia dzenae, akpɔ dɔ awɔ dzena be nyi. Ɖeko mí sena be esewo le, dɔdasi le, dzena le. Gɔmesese menɔna esi na mí o. Ewɔe be fike nyi dɔdasi wa, wola sɔe ga ɖe ŋu be enyi yebe dzena. Fike nyi aƒe dzena wa, wola sɔe be enyi yebe dɔdasi. Ena be nuwo kekeŋ wotsaka. Vɔa fike dzena le zɔn kpoa, dɔdasi le kpasɛ do zeɖeka. Heku ɖe dɔdeasi ŋua, aƒenɔ Akpata ɖe nu me gblɔ be. Dɔdeasia ne wodzo kple dzena kɔa dɔdeasi le ŋuti o. Dzɔdzɔme nu be dɔdeasi ɖo tana ɖe ame ŋuti be nàʋle wò ŋutɔ ɖokuiwò ta dɔdeasi nenye be mikɔ ame ɖe mi lia nàde bubu ame nɔviwòa ŋuti. Dɔdeasi wòe nye be nàkpɔ egbɔ be evitɔ yi nyea yeakpɔ yi viwo gbɔ, yeakpɔ yi srɔ̃ gbɔ. Evinɔ yi nyea yeakpɔ yiƒe aƒe gbɔ, yealé be ne yi viwo. Yi ŋutɔ tsã yeate ŋu awɔ nane eyi ke akpe ɖe ŋutsuwo ŋuti. Vie ɖe nyea Dɔdeasi wòe nye be eyi ke wolé be nɔ, wodzi wò, wode wò suku eye wole nu sia nu wɔm na wò. Edze wò tsã nàbɔbɔ ɖokuiwò na dzilawo, ase dzilawo ƒe gbe. Suku ya wode wòa, dɔdeasi wòe nye be nàlɔ̃ nàyi sukua, nàkpla nu, nànya nu ale be dze na wò yi ke dzilawo kɔ nɔ be nàyi sukua. Dɔdeasi wòe nye be lé be ne sukua yia, nàkpɔ viɖe le eme. Le Aƒenɔ Vivɔ Chimène ƒe numeɖeɖe nu la, dɔdeasi ye hea dzena va. Wobe gbea, nyɔnuwo be dzena ku wobe dɔdeasiwo le tu afɔ eme. Nyɔnu ɖe kpe ŋgba xɔse be ne evae mla anyi le dalɔ be nyɔnu mu nyi xoa, ame ɖe kpe da bla ebe dzena ɖo akpɛtɛ me la va wɔ kado ne. O dɔdeasi ye hlena dzena va. Kpɔɖeŋu me, ewo eya o le asime. Asia mea, agbadɔ gɔme o le. Wobe ɖe agbadɔ ŋua, ke ŋgbe fiɔha la te nɔ dzrae ɖo alo mairie la nɔ dzrae ɖo ɖe o ne xɔ tike bie wo gbesiagbe ke wogbe va sia mea. O ya ne wo xɔ tike egbea, ŋkeke eve gɔa gbea ke woɖo la do adzrae na ame kewo le tike xɔ gbea. Mo xɔ se bena yewo mele wɔ dɔdeasi wo le funu o le biɔ dzena ke hiã na wo be yeɖo la nɔ agbadɔ nyuie ɖe gɔme le asia mea vɔ wo mele wɔ dɔdeasi ke nyi be o tsã tu amlɔkɔe ke yewo la sɔ dzra asia ɖo. Wogbe nu le dɔdeasi wo gbɔ. Ŋɖodroa la biɔ dze na wò tsã. Neneke ne wobe wono dzra du me ɖo, ehiã be ewò nyɔnu efiɔ kpo ga dogoe woanya be wodze si dɔdeasi woe. Game ne wova le biɔ dze na woa, Tɔgbe ŋutɔ tsã la gblɔ be o nyɔnua wɔ ame ɖeka be nyi le míabe kɔ ya me. Mexɔ se be nyɔnu be dɔdasi wɔwɔ le dutoƒoa ele veve ɖe sɔwu be ebe dzena biɔbiɔ gbe sia gbe gbe. Donc mexɔ se be ne egbe mi trɔe be mawɔ dɔdasi nye ne mabiɔ dzena nyea, mi la ɖu dzi kaba sɔwu be manɔ biɔ dzena nye vɔ nye manɔ wɔ dɔdasi nye. Esia nye aƒenɔwo Vivɔ Chimène kple Akpata Marie ƒe numeɖeɖewo. Tsi dza ɣeyiɣiwo me míele eye wònyea ɣeyiɣi tɔxɛ aɖe na lãwo le woƒe lãmesẽnyawo me eye wòle na lãnyilawo be woatsɔ beléle tɔxɛ ana lãwo hena woƒe lãmesẽ kple dedie blibo kpɔkpɔ. Beléle kae dze na míaƒe lãwo le tsidza ɣeyiɣi siawo me? Aƒetɔ Agbomadzi Kɔsi Kuma, lãwo ƒe dɔyɔla xɔ gbɔɖeme le Tsevie, ɖe nu me gblɔ be. Koklo be akpadzea le tsi be gamea, elãnyila la nya be edɔléle do la. Koklo be dɔléle kukpoa la se abɔta ne do ŋgɔ. Edɔléle hã ganɔ anyi nye gboɖɔnɔnɔme to ne koklo. Edze be woalé be ne koklo ale be fi yi ke wonɔna koklo kpɔa mea, menye teƒe yi ke tsia nɔ dzadzam ɖo o. Menye teƒe yi ke tsia nɔ lɔm nu to o. Ne vuvɔ ava nɔ lé kokloviwo alo edɔléle vovovowo aba kokloviawo o. Eye gaƒoƒo ma me hã woana wo ʋlɔkuitike eye ne woanɔ kpɔ veterinaire ne woanɔ kpɔ elãwo gbɔ na le gama me. Ne mi yi elã fɔti ne wo dzia, egbɔ kple alẽwoa kple se yi nyiwo dzi ŋutɔ tsã ewɔnɛ be ya mea nudzodzoe ɖewo nɔna anyi, eŋɔvi ɖewo kple abɔbɔvi ɖewo nɔna gbe ŋuti eye wòhiã be ne woatso kplɔlawo yi gbe woaɖu gbea. Ne woƒo gawo yina ɖe ga wuiɖekɛ mɔa, ŋdɔkutsu asẽ ŋua viɖea, nene ƒe nugbagbe mɔwo ɖiɖina yina gɔme. Ne woyi agɔmea, ne lãwo ɖu gbea, womagakpɔ nuɖiaɖia aɖeke o. Eku ɖeke magado so eme na wo o. Vevitɔe nye be ne wotsɔe yi kaba dzɔgbetsi, etsi yi ke le gbea ŋutia, ne lãwo ɖuia, egbea va ʋãna le ƒodo me na wo. Wo ƒodo va tena, wololona gã ɖe bɔlu ene kpoa, emenya o kpɔ lã kuna. Ne yi ko mate ŋu gblɔ na lãnyilawo nye be, Ekadodo nyuitɔ la nɔ lãnyilawo kple dɔyɔlawo alo lãwo ƒe ɖɔkitawo dome ale be ne ɣeyiɣi nyuitɔ la, woate ŋu anɔ woƒe lãwo gbɔ kpɔm na wo. Eye toƒo ɖe magana wo nye bena elã hã le si be woƒe viwo ene. Womazi kpi be elã nedze dɔ dɔ ɖe te ŋuti kafi woava nɔ ɖɔkita yɔm o. Ne ɖe dɔ kafi le kɔdzia, ne dɔ sesẽ akpa, nu kae vana? Ekue vana. Donc ne wonɔ kpɔ lãwo ne game ke lãwo ƒe nɔnɔme mele wɔ nyuie ɖe o kpɔa, ne wogogo ɖɔkita kaba be ne woƒe lãwo natsi agbe na wo loo. Esiae nye Aƒetɔ Agbomadzi Kɔsikuma, lãwo ƒe dɔyɔla xɔgbɔɖeme le Tsevie ƒe numeɖeɖewo. Míanɔ kametetenyawo me agblɔ be nyitsɔ Kɔsiɖagbe va yi le Blida le Algeria nyigba dzia, Togo Epervier fɔbɔlƒoha ebɔbɔ ta na Algeria fɔbɔlƒoha age ɖeka leɖike. Hoʋiʋli sia nye Afrika fɔbɔlkplu hoʋiʋli si ava eme le ƒe 2008 me le Cameroon ƒe hoʋlilawo tiatia wɔnawo dometɔ ɖeka. Gaƒoƒo aɖewo do ŋgɔ na hoʋiʋlia, Togo fɔbɔlƒoha ƒe abɔblala Emmanuel Seyi Adebayor egblɔ be hoʋiʋlia asẽ ŋu vie elabena afɔbɔlƒola xɔŋkɔwo sɔŋwoe le Algeria ƒe afɔbɔlƒoha me. Ke ele be hafi Togo ʋakuawo nate ŋu kpɔ gome le ƒe 2008 ƒe hoʋiʋlia me le Cameroon la, woado ŋusẽ wo ɖokuiwo aʋli vevie. Míade dzesie be Togo le ƒuƒoƒo enelia me kple Algeria, Benin kpakple Gambie. Numeɖeɖe siawoe wu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nutoɖola veviwo. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ abe suku ƒe nuwu dodokpɔwo tu aƒe. Dzadzraɖo kae dze na sukuvi? Sukunyawo gbɔ kpɔla ɖe nu me. CNTS de ʋunana ɖoɖo aɖe etome le woƒe hanɔƒea le Lome. Ɖe nyɔnuwo le woƒe dzena kple dɔdeasiwo me sema? Wo dometɔ aɖewo ɖe nu me. Beléle kae míatsɔ na lãwo le tsidza ɣeyiɣi siawo me? Lãwo ƒe dɔyɔla ɖe nu me. Gaëtan Muzu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple Amedzro Sylvain tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, TV Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me. Miate ŋu se míaƒe gbe le Ƒugɔnutoa me kple yeƒe axawo dzi. Míawɔ yɔyɔ na mi be mianɔ to dzi ne míaƒe wɔna bubuwo sese.